Менің жасырын қабілетім халық білмейтін. Былай қолымды майыстырам. Тез ренжіп қалам. Ол енді менің бетімнен көрініп тұрады. Бірден. Айтпасам болмайды. Мамандығым бойынша дизайнермін. Жоғары білімім бар. Менің отбасым, ол менің барым. 5 жасымда тойдан салып 5000 теңге таптым. Шыны керек, қазір бос уақыт мүлдем жоқ. Бірақ бос уақытта өзімнің туысқандарыма қонаққа барған жақсы көремін. Көп негізі, мен дизайнер болушы едім, немесе архитектор болушы едім, мүмкін стилист болушы едім. Адамдарды жақындарынан айырылмайтындай қылушы едім. Осындай тәтті тағамдар дайындай аламын. Барлығын дайындай аламын. Адамның талпынысы болса, барлығын істей алады. Кез келген сөзді көңіліңе алма деуші еді. Ұялы телефоным, үйімнің кілті, және соның барлығын салады сөмке. Үлгі тұтатын адамым, анам. Әр әйелдің өмірлік мәні ана атану. Қазіргі жетістігім сол ана атандым. Балама тәрбиелі, ақ көңіл, қарапайым болсын деп тілеймін. Жүрегім дүрсілдеп, соғады сендеп, дүрсілдейді сендеп, сені ғана үздеп, үздеп сен ұлшылдейді, бүленейік бірге, қуанышты күйге, қысылмашы сен келші, мені бейлеп,